Añárattú ki maincé razi gora foribó náki Allah razi gora foribó? Allah razi gora foribó. Allah hoódde, zodi añár koum, añár koum ke bái decót kiyá, añáttu macállah ehón dekón bái dekón, elóm de dekón bái. Macállah, beci kúci lage. Tóile cúrute leká asé, Bible or mazé ki de, amniyatu soma, amniyatu soma kotu, zene ki hoóde 10 zone faida goríbo, hítare faida goríbo. Buzí faijjó né? Tóile añára ehón kintu stranger. We must return to our motherland in one soul. Now, where is it? Who sent you? Acha, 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 Cúno de resident, abar de, cúno aina, cúno aina, cúno kita gurna lara. Cúno de, nekoni hote lara mo. Cúno de lara, kita, kana kita, cúno na, nanira. Cúno, cúno de, diwe de cúno. Cúno tini, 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 tini go, cúno. Ei tiyan dóra cúno báilo na. Dika, tumi así lo, taigo cúno. Cúno me lo, cúno. Así, cúno lo. Da kúta hobo. Hotá hobo né? Toi zimmadari iyan leke zar, ítara tu zobordosti mariyóre ar to honikka gora no. We never affect anyone because we work for Islam. Islam is never against anyone. We preach Allah and pray, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So that is why we never create to anyone except Allah and Muhammad sallallahu alaihi wasallam. You still have. So I know the time when Allah seen our sins and hearts. Ehón abar leke zai, abar hotá pec gori, tóile ahér ar dike ze guzáric ki de, iman or abar dike amol goijjó. Ek hotá abar de Rosulullah hotá amara, mozum ade goille, Allah to maf goijjó, aijja to gele, ehón abar honodin no hojjó, zodi abar kamiyabi gori, sai. Añára to dike na, sara duniyar maze zodi niki muluk gora, to Islamor bútore, tin, dekún de, takbir bole, kiyá, tara kafir de. Islamor bútore kafir asé na? Muluk to kafir nai? Kintu eta Islam to mane asé. Maksud ki? Tóile zin zuhud no gora, in de ki hoiye, añára ki de, tara dushmon. Zuhud no gora, kafir ki de, dushmon. Tóile ki notun chapter hoiye? Ek notun, kendi chapter hoiye? Amar so, ito to 36. Rule or uore, hona gaze na, nai eban mautan solodde, baf honna, fuaye hoiyer, he mauta je tabka tabi dike ase, hin insaf dar boli ki? Zibá niki Amerikar maze zehón president, Islam to hotá hoó foribo. Añára mano. Tóile añárattú mano foribo ze Allaye añárare ziyan goitte hoiye, iyan nam ki de? Holy fight. Jihad. Zorur ki gora foribo? Tóile nizor azad hoiye. Etolla bazi ókkol, e hotá no mone gori, tamam na, zindigi ki, añára to maze asó, ar to ete no hone tara hono, inshallah. Zen niki zongolor maze hodún januar no táke? Girós ta, januar ta to, to januaror hono Allah di ki asé, insanor akol diye né? No de. Ibare tai san hodún asé, januar, zongolor ta bine. Tóile ítara ettú foijjonto di ki asé, onora endilla ekkán kiyal gorí so, endilla tarar uore hono ekkán zodi halot hóraf óiye, ekkán hono hóraf siz, endilla hótara siz deikké, tara bong gorí zoma ói zaibo. Zongolor bútore ki zaibo ze? zoma ói zaibo. Zoma óde hín dikén sáñs mazé asé, onora zoma saiyó. Inke añára hotá buzír né, buzír mosúm asé. Zoma ónor baade héçe bútore bura asé, hassú asé, endilla dóñr hiyar mane tar asé. Hín beggúnor de asé bútore golai zin niki sobab juan ókkol asé, hín sarí mikká holla wari firai de asé, ken ready ói. Bura biyar mazé zin beggún holla de, bútore hín ói giri ói, ikke muk giri ói de, ikke funun dibi, hín beggún ki de, tarar youth ókkol, ar dikki asé tarar toyega ókkol, bahadur ókkol. Hotá no buzó de? Tóile hé ze ducmon asé, ducmon híne hámla goitte kene giyé tarare? Zobordos muckil ói giyé. Kiyá? Ítara gulói kende? Ítara loi asé mukabela ki goríbolla toiyar ói giyé goi. Tóile aijja zoñlor hodún januar, 23 ma, 13 ma, 83 ma, dui ma. Ítara to mane akol asé buli biccác goron na, honikka? Ítara uddá ducmonottú de asé basibálla buli hondilla ekkán dikí asé, foriye tuñí zona dikí asé. Tóile báiyain, aijja Allah pake añára de asé insán banaiyóre, Allaye akol diyóre, Islam banaiyóre, aijja añár koumor dikí asé, tógga sáñt diyum, bolke dikí asé, ei añár ze ducmon asé, kafer mucrik, ei tógga buddí, hítarare bolke aró dikí asé, añár koume ki der goi de? Sáñt der goi de asé. Añár koume sáñt der de asé, bolke ki de? Inare tobe hoó de? Tobe. Te faile giya? Afsus. Afsus, bout birat afsus. Januar uddá nizor koumore basaibolla kende héra dugiyói. Aijja de asé Bormaye, deháite añára zulum no gorí, zulum asé de. En októr mazé uddá dikí asé, añár koumor bútore nauzubillah diyo. Endilla zudi ódde óile báiyain, añára keéngori dile buz faiyum. Etolla añára beggúne dua gorí Allattú magi, Allaye dikí asé, añára beggúnore hínottú de asé mani basibálla buli, ar de asé tarálla hedayotolla buli añára dua gorí. Tóile nizor ekkán dec dikí asé, endilla tolan goitté, ó báiyain. Nizottú foila cúru mazé de asé kende, nizor koumor wafadari ówa foribó. Tóile Allaye dikí asé, koumottú ham loibo. Ar lidar hoó hare? Onora dekó, lidar hoó de ubare, nizor de asé koum, ki hoó de, musibot zada koum, nizor koum de asé musibot buzí de, kintu nelai liyóre dikí asé, azad dilai fare de, ibar nam ki de? Lidar. Aijja añárattú lidar kende ore? No, yo, ya uggwá Allaye tuli diba. Iba honda de? Fán gorí de? Há? Tui to no ganda. Tui to no e, Ruáingga koi ga. Bama biye te bilu mabu, kabba te bilu lawa e tu name al. Bana Bormar no de, gura duniyar mazé kende, ibar nam mochúr ói giyé goi. Allaye fosón goré de híndilla maincóre. Allaye fosón híndilla maincóre fosón no goré. Kaferor dorozat zaile de asé, dorozat baijjé no, Allah fosón no goré. Tóile aijja añára dikí asé, hore zai no, tohón de hono tara inja gorí no. Tara de asé mani policy ba bodoliya goribo, incállah, Allah de asé bodolok. E hotá lla bái dikí asé, añí e hotá guzaric gorí, beggúne dikí asé, hín amol gorí, fuare fuare dikí asé, arekkán hotá. Añí din na de asé de, hon kiliyar mazé hoiyí diya. Insán zominor mazé foida óiye de beggún bála, Allah foida óiye de beggún bála de. Zominor mazé mahul toiyar óiye de insán kene óiye de, hóraf óiye de no de. Hóraf mani foñsi giyé de. Tóile insán honnántu foñse, zaga honnán fusá loile maincótte. Foñsibo de ekkán zaga no táibo de bóle esta. Har beggún zaga foñsi no fare. Ar mas honnántu foñse fusá loile. Ar bóle de. Toi kessú ferottú foñse hoiye, kessú mogozottú foñse hoiye, kessú untú foñse hoór, ar de asé moóic hontú foñse hoiye, kessú hoiye. Hakikotor mazé mas foñsibo de sáñsor mazé dekí. Sókottú, sók age foñse. Stadium de foñse. Ibá ki de? Há, zibá niki de asé, añára poison hoiya, entu foñse. Tóile endilla insán zominor mazé gom asé, elai foñsi giyé. Te insán honnántu foñse hoile start kolob. Yiántu cúru foñsa. Zettót ma foñsa cúru óibo, moóic íba dóka bazi goitte asé. Nizor koumor befai goitte, Hétolla bazi ókkol de asé, inot tuáñra fresh táki, tar ahéri guzaric, tuáñra zodi ki asé, añí aros gorí aiccí, hono hotá tara endilla ze agottú kessú onta zen no bone, tóile ahéri guzaric de ki de, onorar tole ze hámmal lor Arkan Press Network, APN ottu, mashallah, team ottu beci best ham, yián de asé bolke Jihad One Score dóñr ham. Yián bol faibo de, yián loi. One or dike asé, aku ziya hoiye de, onorar team or uore. Hotá no buzó? Tóile yián birat ham, to yián dike asé, onora hár zone ahéri niyas forzonto, inshallah, zattu zeddúr salai asé, zeddúr de asé, mani lowa toy gorí faro, eddúr forzonto gorí falla buli, gorí zai falla buli, añár torfóttu ki de? Etiyai guzaric. To inshallah, onora beggún tiyar mazé, alhamdulillah, Allah kobul forma, amin. Tóile añí eddúr mazé rakí, inshallah, samne kessú, inshallah taala, Allah toufik dile, age kessú maiyafuain ottu zen no banaibo. To inshallah taala, onora to añí dike asé baki masail, inshallah, bole tuli. To inshallah, añí dike onora cukur guzar gorir. Tóile alhamdulillah, Allah de samne mozid mor koumore dike asé, endilla halotor mazé dike asé, more dehái bolla, mui Allah ttu beca beci magomor, Allah dike biccác gorí no, Mokka maincé hoi fare. Dua harin kobul gore de, mumin dua kobul gore, hoto ze ha kobul goribo. Ziba kolbottu aibo, ziba kobul goribo. Zen niki misal, o bái, jihadot zabi na hoile kenne? Hoide mui tor agir. Hone, ho, tui dua to goijjós na? Wallahi, hoide rati dine dua gora hoide. Mogor hakikot dua gorí de zubane. Lekin kolobe ki hoó de, more de ki ar dua hoi de. Mere panje. Tui dua kobul goribi na le? Abu Ammar Jununi dua kobul goijjé na ki no gore de? Tañí to maron hoó de mamuli hotá. Ó, foribo, inshallah. To Borma ókkol endilla de asé, mani age kella za. Añí saiyí de, añí ere bútore accílam, e mor mazé keno de. Tarár ham de ki asé, mui sailám de. Uggwá knowledge olla ham de ze. Ar bái, ende hoi faribo, ze bái, mui saiyí asé. Sillum bana de nai, sillum, sillum. Factory. Ete cúru tui sillum bana de, ahér forzonto ki de? Sillum bana. Hé ze ham no bodoler. Sillum aró tarim de, o kumpanir tore, bes toloban gori, betore kende aró cúndor mozbut. Ze hodún dula no banar, ete dula. Ham no bodoler. Aró de din iyan dui, iyan noile hodún iyan, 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 betala. Tóile iyan ziba director asé ona, mashallah. Ar bái Abu Nur, tóile añí onor de asé formaic gorir, ar de ki asé, onor de asé mani, endilla de ki asé, abar appeal gorir, abar de asé añí onore pardon gorir, abar de ki asé, añí tiyale de ki asé, ke dóngco gorir. Onora iyanore ham solo no buijjo. Ar de asé, ekzone ekzone saitiya, tin de hote ken lage zon atto. Ike falana are dóngco. Añí de onor no deke. Añár to onora emmoto dekír, age dekír no niki de? Ke komarin de onora to de? Añí onorare enen dekír de, añár nozoror maze onora uggwá uggwá ki no buzileo ar zonttu buza foribo. To nizottú buza foribo. Ehón tolla añára ziba niki de asé, APN or ze team asé, ek báiyor ek bái añára dekí asé, kende hemilla, mani ki ehtiramor nozor sai. Kurbani de asé loite muhabbotor sáte lowa foribo. Zobordosti no. Na bolo bái, onor bútore beci ham asé. Onor zodi kena gori mummi kai dile kende beci beci kom okkol, are ki hoibo de? Toi ar moto de asé target. Ar deki asé application ki de onor kase, endilla deki asé, mot deki asé, mani, town sujog de, ei mani ki onor ekti Arkan Press Network, iba añár koum de asé, nosol uçé din udda kende age zaire, beggúnor hátor maze iba transfer ówa foribo, lekin añára bodillum, lekin kissú kende inshallah taala no bodola foribo, inshallah. Ona arekkán gori hosla de, Allah kobul forma, amin. Te kena dua gori diye, te time kissú holla.